Primero que nada. Hola. Hola. La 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 la. ¡Hola, niño! Delicioso. Hoy les voy a enseñar cómo hacer una fogata en el monte. Ojo, si es que quieren practicar esto en su casa, no lo hagan. Bueno, a menos que tengan monte. Te quiero mejor. Primero que nada, tienen que buscar un lugar amplio, pero que esté seco. Bueno, aquí me he meado, pero eso no cuenta. Primero voy a retirar mis miados. Porque huele asqueroso. Tiene que quedar algo así, no puede ser perfecto, pero bueno, este sí es bellísimo. ¿Para qué? Y después de esto toca buscar leña seca, bien seca. Vaya, no encuentro fallas en su lógica. Bueno, me costó mucho trabajo. La verdad tuve que caminar como 3 kilómetros para conseguirla. Ay, chamo, me siento cansado y agotado. Pero vamos a la hora, pues. Esto solo se bota así. Y le quiebras las ramitas. Y ya. Tiene que quedar más o menos ahí. Además el fuego se consume muy rápido. Bueno, ya solo nos queda prenderlo y disfrutar del calorcito, crack. No va a prenderse nunca, Greg. No va a prenderse nunca. Algo anda mal. Pendiente perro caliente. Esto nunca me había pasado. La verdad me siento un poco decepcionado de mí mismo. Me siento triste. Me dan ganas de llorar. Crack. Ay. Lo intentaré 2 veces más. No entiendo por qué no se prende. ¡Porquería! Valió madres, crack. Valió madres, crack. Bueno, decepcionado de que los fósforos no valieron, me tocó recurrir a los cavernícolas, crack. Cuando recién iniciaron el fuego, prendían la candela así. Crack. Estoy mamadísimo. Pues sí, güey, no mames. 2000 años más tarde. Bueno, ahí está bellísima la candela. Si es que ustedes no lo ven, no es mi culpa, la verdad. Yo ahorita me voy a poner a asar un plátano maduro. Bueno, más o menos así tiene que quedarles. A mí se me pasó un poquito la mano, pero sí está rica. Joder, qué gran historia, tío. Me he emocionado y todo, macho. Qué final épico, ¿eh? Si es que les gustó esta aventura aquí en el monte asando las almendritas, dale like, suscríbete y nos vemos en un próximo video.
Me pagues a mí.